To sir, la pini ladak vote kerek amei along ma don ko-an abangphu si dak nang-join dunlo lapen konat arong than pachini tha te. Jasemet pet dak pini Roklangso a-polling dak Chinthong constituency keparlo along ongdung 40 above house adon, don 40 sose adon atum prekjam rat chari asong along, rat chari asong pen dak APHLC asong along nangchepa-ok dunlo. Lapen nelitum kachingki kachethan along pen nelitum kachini ke alanglitum development amen pen le labangso APHLC along kevang kali, alanglitum akar-i ke Hemprek. Lapen inglong arat chingthur nangji lapen inglong akhei jokvan nangji lapen Sixth Schedule ingtang nangji pu ajoine si alanglitum National Party along chi-osi dak APHLC Regional Party along nangchepaham phang dunlo. Lapen ke ASDC atum ta methang asong aphan chiki un-elo pu chemathasi non rat kachitu muchot lapen kehaiji angring kethetan APHLC asong along si vanglo. Lasi alanglitum aphan nelitum dak Chinthong a-CC a-committee pen lo lapen nelitum LAC committee pen nelitum alangtum aphan dengpon pamelo lapen alangtum aphan ning pathito. Jasemet pet pen penang an atum ke non la a-symbol lo la kisi kedokok aphuthak kemanghu do, laso aphuthak klardak pen than pachini tha te. Oh, la kisi abang ke non abang ke kechengsi ke aphan ke toss arjanlo. Seta BJP arat chari asong atum alangtum chechini pamelo, nelitum ke non apho election ke haihelo. Haihelo pu chini pame si alangtum Himanta Biswa Sarma abang ke GSP asong. Lake dak Karbi Anglong ke ave. Lake Kokrajhar. Kokrajhar along si labangso party do. Bonta me dak APHLC atum ke toss arjan pu chini lor si alangtum hala registered party mati di GSP atum ke. Lasi latum aphan ke dak Karbi Anglong along vandetsi nelitum APHLC arjan abang nangpacheraidetlo, latum aphan si pekdetlo. Lake nelitum bidi kangling kalilo, lake theklorlo, lake APHLC aphan nangpanahok dunji aphan. Seta non aphi nelitum aphan APK kisi arjan. Lasi BJP arat chari asong atum jong hele bor-i seta non ke Karbi Anglong atok anu arat ta non ke lulelo. Lasi nelitum apor adopiklang, nelitum chethanbomlo lapen non ke kachini si onglo, non ke kisi arjan si APHLC atum ke a-symbol lo pu ke manghuhelo. Lapen kisi arjan along si jokvekpo, kisi arjan pen jokpo lapen J I Kathar along si dampo lapen J I Kathar ke haivek chaipo lapen kehailo pulo tangke Karbi Anglong akar-i thektik, labangso komantu arni pen kar-i thektik Hemprek ke lake ningkan hini kethom angbong pensi palongdun lokpo. Lake rat aphan nelitum pen non pen ta than lamchak pilo lake.